nos ke duna danki na nos main sponsor cual ta Sprite. Sin Sprite esaki no lo tabata posibel. Nan ta bisa perfeccion humanamente no ta existi, pero sigur cu si nos ta bay pa excelencia y hunto cu e relacion y e partnership cu nos tin cu Sprite, sigur cu si River Plate ta bay yega na e nivel ey. River Plate a cambia haci 71 aña. Wel ya, preparacionnan ta ta duro, intenso. Britannia sa un team duro. Eigenlijk tur cu ta den top 6 awor aki ta un team duro. Ke men ya, nos a bin di ultimo wega te awor aki preparando hopi duro pa e weganan aki. Y ya, sperando pa nos bay ke resultado den nos man tambe. Riba lista di hoofdklas nos tin precies, mi no ta era awor aki, 30 hungadó, pero di cual di nan tin un par tambe cu no ta full cla ainda. Tambe nos tin esunnan cu a subi, nos tin un par di hoben di U15 tambe biniendo ariba. Ke men ya, nos bisa si un lista di ongeveer 30 hungadó nos tin. Ya, prome hende mi ta kere, prome nos tin cu gradici ta Dios, sigur cu si, Dios ta e prome cu nos tin cu gradici, di duna nos e talento, duna nos hungadónan tambe e talento. Despues di esei, so en so manera mi a bisa caba, e president tambe, nos ker a gradicié pa di tanto cu mi a keda pidié ki ta mi metanan p'e aña aki, nos a logr'é tog, ta cual ta bin cu hopi hoben. Y ya, so en so nos hungadónan cu ta duna tur bia 200% di nan banda, nan ta bay guera te final. Men ya, esei ta esnan mas tanto cu nos lo gradicié. Mi a wòrdu selektá den e 18 hungadónan di Aruba ku un programa yama TDS. Anto ami ta un di e proménan ku a logra bai haña un tryout na Hulanda. Anto mi kier a bisa hopi danki na enan di AVB ku a eskohé mi, danki na Chris di FIFA tambe ku a eskohé mi spesialmente i danki na Sprite ku a yuda mi. Ami ta un keeper, mi experiencia na Hulanda ta hopi diferente pasobra compara cu e futbal djaki e nivel ta hopi mas alto y e nivelnan tambe ta su diferencia grandi y spera den futuro mi lo por ta un anenan.